Bangladeshor Chittagong Hill Tracts-or ghotonagan asole hi oye hoito tomattun janibar icche. Bibhinno social media-t, Facebook-ot, aro amar community WhatsApp group-ot bibhinno post share gora oi. Video ami degir, photo ami degir. Tobe sinire bekkani mane collect guri gurai ekkan sothik information, exactly hi oye sidu, siyen hobor pana bari kothin bepar. Hittei sere sere fake news siniyo mane share gora oi, sini unverified jinis siniyo share gora oi. Senotte ajole hi oye siyen mui jiddur mane hobor peyong, sidugo manjoi hoda hoi hai. Aro je iye mane indigenous manuchunor je news channels agon, jigun, sini pori porai bekkani mane iye hobor lolai, jiyen hobor peyong siyen ole edokke de. 18 tarik September-ot ikko Musulman Bangal, iye Mohammad Mamun gurinei. Te olode ekko sur, mane tar against-e balokkani police case age. Sibe hi gocche, iye Diginala sidu ekkan motor bike, motorcycle sur guri nejeye. Te sibere hono jone pitton, piri parai bejarabo mojje. Morinei te sidu hobor ghosona olode hi, Jummogune, mane Chakmagune tare pidi padai mari pellon. Te senottei dangor gurinei hajar hajar Bangal eja suru gollak, sero hittettun attack mane suru gollak. Te iyettun je mosjid je age, sidu loudspeakers maddhomodi iye mitte prochar gora oi je Jummogune mane Bangalunore aro attack guribatte etton. Te Bangalune uttejito onei oi jak jak elak, ene ghor aro dogan jali dilakki, prai sodo ugure mane ghor dogan jali don, hissu manuchune baje rage no paron. Te jokkene Jummogune iye resistance dibatte jan, sokkene hi obo, army gun lungondi, lungine oi tarare block goron. Block guri gurai ugunore ebatte don, ama Jummogunore mane block goron. Sedokke hobor siyen suno jeye. Te Bangladesh army gune backing gojjon tarare, sedokke allegations, credible source-ottun mane allegations age. Even je iye international organization, IGIA, okay, International Working Group on Indigenous Peoples, aro je Chittagong Hill Tracts Commission, tarayo mane tara report-ot hoyon, army gunor iyot role age, direct role age, tara Bangladesh, iye, Bengali settlers-unore, hi hobo, attack guribatte sujug don. Te se porendi jokkene iyet Hagrasuri sodorot ei Diginala attack-ano ugure protest gora suru gollak youth-une, particularly satrogune, Bangladesh ei je army agon tara hi hobo guli bari goron. Siyot prai tinjon mojjon aro 10 jon tige mane injured oyon, ek dagi bahut seriously injured oyon. Senotte casualty number bari pare. Te next day, 20 tarigot Rangamati sidu mane Chakma aro onyo Jummogune peaceful protest, gelle hille je Hagrasurit army firing-ot mara pojjon aro Diginalat je iye ghotona oye sinir protest-e Rangamati jokke protest gojjon, Bangalune hi hobo iye, ei je sil dori dori mane tarare rugeyon, te aro mosjidottun loudspeaker-o maddhomodi announce gocchonde hi, ekkan bile mosjid bile mane hi hobo, iyuni Jummogune attack guribatte jadon ei somosto. Te hajar hajar iye enei, Bangal enei suru gollak aro lutpat aro ei je ghor jalei dena ei somosto. Te army gune hissu no goron, army gune borongso allegations olode tara mane tarare sahajjo goron sini guribatte, sujug don. Te even balokkani dogan ghor jalei don, even Chittagong Hill Tracts je regional office age chairman-or, siyeno mane jalei don, balokkani government property-o nosto gocchon. Te iyen olode ei je ghotona, ikkunu hudukko mojjon siyen do sothik bhabe hoi para no jar, karon balukko manuj hudu agon, siyen hor patta nei, tara missing. Hintu confirm death olode sojon, sojon mojjon, 10 jon tige injured oyon, se sojonottun do tinjone, tinjon mane army gune guli marinei mari pellon. Ikkunu tara je Bangladeshi media age, idu jani Times of India, Hindustan Times age, bibinno potrika age, siduyo mane sanye potrika age, tara hi gotton, ekkan false narrative tara dedon. Narrative-an olode iyen mane communal violence. Communal violence mane hi? Dui tettun mane maramari ai. Diber community moddhe maramari. Hintu iyen do hono communal violence noi. Iyen olode organized mane communal attack. Senotte ami jokkene legi ba ami hoi, ami communal violence sobdobo ami bebohar gorana usit noi. Siyen correct iye obode olode communal attacks. Tara attack gocchonde. Jummogune tarare attack no goron. Jummogune tarare, tara jene je gorani jali no don doi. Attack no goron. Ami, ama manuchchune attack gora hiyonne. Senotte communal attack organized hoi pari, karon iyot army gunor backing age. Senotte army mane state backing age ek prokare. Iyen, siyen honodin acceptable noi. Te senotte ikkunu tara hodonde olode, aro ekkan hodonde Bangladeshi media gune ba tara narrative-an dedonde olode Bangali ekko mari pellon, senotte mane se iye reprisal olode iyeni oye ghotonani je Mohammad Mamun. Hintu ikkunu mane iye oyede, document ecche de je FIR ta mokko, Mohammad Mamuno mokko je FIR register gocche goi police-o idu, siyot te clearly likke de, mane tara Bangalunei responsible de, Bangalunei tare mari pellon de. Te FIR copy ikkunu iyet moi idu age, aro internet-ot o pai, mane Facebook-ot o pai. FIR-ot ta mokko hotte mon ekkore mane nang duri duri hotte te, igun, igun, igun mane responsible. Aro sigun bekkun Bangal. Senotte goda narrative-ani tara je Jummoguno ugure duchan dibar sadon, siyen totally false narrative. Aro je communal violence hodon, jen which indicates dobo community mane maramari gocchon, attack goraguri gocchon, siyen sompurno false. Iyen olode Jummoguno ugure attack oyede, communal attack. Army guner iyot hi hobo, support lonei loi gora oye. Senotte amattun hille hamakkai gurinei Jantar Mantarot 23 tarik September, hille Monday, 2tattun dhurinei hamakkai amattun protest gorana usit, dangor gurinei protest gorana usit. Karon ami sigon sagon protest gorile hi hobo? Ama robo mane hi hobo? No lungibogoi. Okay? Iyot jehetu Bangladesh Army involve agon, Bangladesh Army mane tara do sorkar salan de do. Bangladeshot do horbo tumi, hono India dokke hono democracy nei. Okay? Tarai sorkar salan. Senotte tarayo judi involve thande oi, iyot do hono sigon sagon ro gurinei hono lab nei. Tara noyo sunibak, senotte pressure, mane dangor pressure lagibo, international pressure lagibo, Government of India tun pressure lagibo, UN or pressure lagibo. Senotte ami judi hille noi ji, sale honna dibo pressure? Ami Delhi thenei thei Changma gune judi ami noi ji ama gorottun, ami judi protest no guri, sale do lab nei. Delhi Government of India re judi ami Delhi thenei thei ami pressurize guri no pari, sale ami fail oi jabongoi. Senotte bhei lok ba bon lok, hille Jantar Mantarot 2tai, 23rd September-ot hamakkai dega obong, ejo ek loge ami voice tuli, ama manuchunotte, aro harotte noi. Ejo. Thank you.